Hapot, dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Good morning, Pilipinas! Henry Masada po, ang lalaking hindi inuumaga. Good morning na! Ini po ang hapot sa DCGB. Dahil pong personalan, kita po naghapot lang. Mga kahaputan, kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan, ang katuyuhan, ang sarong problema masolusyonan, asin ang sarong isyo malinawan. Ang hapot sa DCGB, kaiba po ang lalaking hindi inuumaga. Kamunta daw ang sitwasyon, mga tugang dyan po sa Ginubatan Albay, yaon dyan ang mga pag-iribata, may kinaraman po sa General Simeon Ola Day. Kaya mga tugang holiday, non-working holiday ngunyan, dito po sa probinsya Canalbay. Yan po si Ans Galero, kaibaan mobile, nasa Ginubatan Albay. Ans, good morning, Kamin, kumusta dyan? Kami na, Ange. VP, maray na aga sa mga parantabay. Location ka di sa GP News, ang kitadigdi sa Assembly Area ka na military parade. Digdi iyan sa Bicol University College of Agriculture and Forestry o ining Bucaf campus. Sa mga oras na ini nagpapreparar na ang mga kaibahan na law enforcement agencies. Yaon digdi ang Philippine Army, BJMP, Navy, yaon man ang Philippine National Police, BJMP, asin manlain-lain pang iba na talagang masabay sa puon digdi ang parada pasisiring duman sa Ola Reviewing Stand o digdi sa sentro sa may monumento kan ni General Simeon Ola. Apera kay ning mga personahes VP kan mga law enforcement agencies na sa tuyang naon nambitan yaon man an Dramen Larcor kan Morms sa Ginubatan and yaon man ang nagkapirang mga miyembros kan na Boy Scout sa nasambitan ng eskwelahan. Ang mobile unit, sunod kami VP sa Ginubatan MPS and after kan sa tuyang mobile, masunod ining banda or kaya ining Dramen Larcor and of course ining mga majorette na masabay man sa nasambitan ng aktibidad. Pero VP ka na mga personahes, yaon man ang sa indang mga darakulang mga vehikulo na pigagamit service vehicles. Actually, sa BFP tabi VP, nailing taapat ang truck na kasabay digdi, mantang igwaman ni na tangke na gamit kan Philippine Army and sudakulan in the truck na masabay sa nasambitan ng pagaya. So for VP, magiging sa dit o kaya diit sa naman ang route kay ni dahil sa harani naman sa naining likod na parte kan gate kan buka pasisiring duman sa sentro kan Ginubatan and nag-facilitate naman ka na traffic na mga membros kan kapulisan sa nasambitan ng lugar. Talagang kung daiman yung tuyo, asin kung daiman na talaga kaibahan digdi sa parada, dahil ko na pipalaog digdi sa sentro ka na Ginubatan dahilan nga na sa iyon agi o kaya ruta ka na nasambitan ng parada. Mm-hmm. Anong oras mapo yan? Tapos sa schedule baga 7, tama? 7:30 ang schedule eh. O alas 8? Alas 8 VP ang 8 o'clock? 8 o'clock palan. Oo. Sige. Mm-hmm. So for VP, yan ang sa tuyang sitwasyon. Ngunyan na oras na ini. Di pa nagpupuon na parada for the 157th birthday celebration and 26th provincial commemoration ni General Simeon Ola. Kaibahan, hindi sa samuyang area si Boy sa Mobile. Ans Galero, DCGP. Pagupon kang parada, dyan po sa Ginubatan Albay, nasa Bucaf yan. Bicol University College of Forestry. Mientras tanto, dumang kita mga tugang kay Jimmy. Yaon si Jimmy sa sentro kan Ginubatan sa may hampangan mismo kang monumento ni General Simeon Ola. Jim, kumusta na dyan? Yes, salamat tabi, Bibi. Aros tapos na so mga flag nakakutay na. Lingis ang pangan ka na monumento ni General Simeon Ola. Nasa proseso na ko niyan na wreath laying tabi, Bibi. Hindi sa pon ka na monumento ni General Simeon Ola. May mga iba-ibang klaseng
mga burak ini na pinag-preserve sa tangod kan na monumento ni General Simeon Arboleda Ola. Aha. So yan. Vice Superintendent Emily Endona of the Dakulo ni VP. Yeah. Oo. Sana mga Ay, hindi burak. na pigbabasa kan MC. So, parada na yan? Ano na? So, parade na yan? Dahil, Ano yan? dahil pa man sa parid nagpupuon yun, ang O, parid, kaya data, ang buon ano naman na nagpuon sa doon sa lokasyon lugar ni ng Juan, ni Ano yan? Naranji. Ha? Then, ano yung napigbabasa for acknowledgement dyan ni Madam? So, MC. Sa makin bebe, maribokon kaya. Sabi ko yan napigbabasa dyan kan MC. Para yan sa ano? So, Ritling, ano yun eh. Ah, okay. Okay. Mm. So kada ahensya kan gobyerno, Oo. bigwanin mga burak na pinag offer digdi Bartikan Liti laying digdi sa nasabing monumento ni General Simeon Ola. Digdi sa state, yaraw naman digdi sa to yung mga opisyalis sa pamamayon ni Gobernador Noel Rosal, Aha. si Board Member Iba Ribaya, kinatawan Glinda Bungaw, Board Member Dante Arandia, Board Member Jasim Palmiano, and simpa itong sa inotan, Vice Mayor Vice Mayor Gregor Saison, bong Vice Mayor Vice Mayor Saison kan Libon and Consyal ali sa Libon. So si Mayor Chino Garcia, ay na si Mayor Chino nag-offer only pala si Mayor Chino sa may monumento ni General Simeon Ola. At maripaga ng takidi inside si Mayor Chino Garcia. Sige na. Hello Mayor. Dr. Arnulfo Gonna busy. Very busy yan. Timing. Parang Timing activity. Oo. Diyan na sana. Nagkukuhan siya, nagdidihir kay ni Yeah. mga dahil na garing kitang naubos sa kwanta, di ba? Linaw malod kita. Dahil kaya nga ning makalive so kita ta BBB sa sitwasyon na yun. So yan mo naka-BBB ang sitwasyon. Abangan na, pagkatapos ka magusik na dyan sa compound kan Bukaw. Aha. Kung sa'yo nagkayaw na simple area, simple point kan na parada, diyan na mahalat na lang kami kan pagbuto kan bayo kan parada, digis sa mo yung kinamumugtagan sa mga oras na rin. Yes. Aha. Yan tabi sa yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jim. Live reports, mga tugang from Ginobatan Albay. Ha? General Simeon Ola Day. Diyan po yan ginibo sa hampangan kang ano yan? Museum po ni General Simeon Ola. Kasabagong aga, mga tugang alas 6, nagkaigwat tabi kimisa dyan sa Our Lady of Assumption Parish. Sa po 7:30, yun na nga ni ang surret laying dyan po sa may monumento. Sinsiring man, mga tugang sa iba patabi niya to na mga aktibidades ngunyan. May parada dyan po sa Ginobatan Albay. Good morning po sa mga nakatutok, mga tugang sa satuyang programa sa Facebook Live. May naghapot digdi. Isingit ko lang po ngaya venues kan bakuna today. Igwa po sa Legazpi City Convention Center. Ay, permi po igwa, sir. Ha? Diyan po, ay, salat ko na. Friday ngunyan, holiday. Holiday ngunyan pala, di akong na-receiving schedule. I-check ta po. I-check ta mo na. Taba ka mabuyo. Angel, pakicheck mo nga kung may vaccine schedule ngunyan. Kung may vaccination schedule sa mga post ni Mayor G. Rosal, i-check mo daw tabi, ha? Tama nagapot uni kitang listener at kung igwada tabi sa L3C, Legazpi Convention Center o sa Ayala Malls kung saan. Pero ang aram ko pinmay gwa dyan tabi sa kwan sa sa Legazpi Convention Center. Ipacheck ko lang tabi, Sir Iyat Gomez, sus ko. Si Dr. Gomez pala. Okay na, Angel. Pangyari sa maabakam. Nag-chat pala sa ko si Dr. Gomez.
Mismo, maguna ako nagahapon. Dok, good morning, bossing. Pangyari. Sabi ni Dr. Gomez, so yan na, isingit kay ko lang kaya daw iba sa pagka, naguluyan na Dok ang sa kuyang mga neurons, ha? Dok, Gomez, naguluyan na Dok ang sa kuya na kuhan na mga neurons. Ang nag-chat pala sa ko mismo, si Dr. Gomez. So, assign dyan sa Legazpi City Convention Center. Uni pa mga venues kan bakuna ngunyan. Legazpi City Convention Center, SM Mall, Ayala Mall, Legazpi City Public Market, and Albay Public Market. Yan. Gusto sabihin tabi, Ronald, mga tugang, ining mga areang ini, igwangon yan ki vaccination schedule. Yan. Kung kamo tabi gusto magpabakuna, magpa-booster kamo para sa mga aki, para dyan sa mga 12 years old above, para po sa general population, dumaman tabi kamo sa Legazpi City Convention Center, SM Mall, Ayala Mall, Legazpi City Public Market, and Albay Public Market. Alright? Yes. Okay na? Sige, ano yan? Ayan, tabi ang pangapunan ni Dr. Gomez. Tabi mga tugang sa Indo. Bata kang inot. Makonsuelo ta. So, ano yan? Pag mapabarakuna, nag-aaragawan. Halaba, unun ang pila. Diyan, yung kuan baga, may mga issue pa, etc. Ngunyan lugod, mga tugang tamilipurawas na so kuan, so COVID, o duyaon pa ang COVID ha, ang COVID po is still mga tugang in our surroundings, ha. Kulang pa nga sa mga nagpabarakuna, nagpa-booster, tabi, ha, sa mga bakunador, pig-obserbaran ko pag pigsundo ko si Miss, nag-aaragab. Tapos siyempre, kulang ki pasyente. Kulang ki aktibidad. Kaya arila ko ano yan. Pero saluduhan tayo ng mga, araw ka Dr. Gomez, mga pag-iriban niya. Sa City Health Office, Dr. Balingbing, Dr. Merioles, sa resepan mga doktor. Mga doktor dyan. Dr. Hiliego, ang City Health Officer ta. Maski holiday, mga tugang, padagos tabi ang sa indang pagbabakuna, digdi po mga tugang sa siyudad ni Legazpi. Okay? Yan. Good morning, tabi. Sa mga nakatutok sa DCGB Facebook Live, asin po sa DCGB Live App, asin siring man, mga tugang sa mga nakatutok man tabi digdi sa DCGB Radyo. Yan. Okay? So, kita ka boss, mga tugang, pinag-request na magpabakuna kung available kita. Ngunyan tabing aldaw, digdi po mga tugang sa tuya, tabi na palibot. Okay, 1 minuto, bago mag-abot mga tugang alas 8 nin aga, digdi po sa DCGB, ang mga pangyari, dyan po mga tugang sa tuya na palibot, ngunyan na aldaw, ang talagang daing pahingalo ang mga mga frontliners ta. Ang mga frontliners ta talagang daing mga pahingalo, mga tugang ang satuya tabi na mga kababayan sa pag-aining mga nangataman kan sa tuyang salod. Kaya nga ni dapat baga sabi matawanan niyang kidagdag pang mga benepisyo kuta na. Anyway, yun man ang gadiyan ang buhay, kanya-kanyang trabaho, kanya-kanyang serbisyo sa tuya tabi na mga kababayan. Eksakto na pong alas 8 din aga ang oras mga tugang sa DCGB. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you. To a home that offers you opportunities to enjoy, Embrace. engage in the new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL is D. Devoted to serve you, W. willing and ready to help you achieve your success, C. committed to make you realize your dreams, L. living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future
future. Thus, online platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now, on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service. With a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022-2023 for basic education is now going on. And for both undergraduate and graduate programs will be on July 11 to August 12, 2022. Classes start on August 15, 2022. The application for admission is now going on. Enroll now! No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Masama pakiramdam ko, pero pagka di ba biyahe, paano ang kakainin namin mamaya? Bakit hindi po kayo magpa-check up sa doktor? Mag-asos magpa-check up, iya. Huwag mag-alala. May konsulta package ang PhilHealth para sa lahat. Kung saan sagot ang konsultasyon, laboratory at gamot, laban sa hika, hypertension, diabetes at iba pa. Libre to! Talaga? Sige, magpapa-check up na ako. Alamin ang konsulta provider na malapit sa inyo. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi, nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Crave and claim sa McDo app. Tara, let's crave and claim fest sa McDo app. Double deals, double savings, double chicken, double burgers. Tara, let's crave and claim fest sa McDo app. Yeah, tara, let's crave and claim fest sa McDo app. For big cravings, download and claim now on the McDo app. Terms and conditions apply. Promo runs from September 1 to 10, 2022. Per DTI Fairtrade Permit Number FTEB 148934 Series of 2022. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante, kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom ki vitamin C as in zinc sa Oroaldao, mag-ATC Vitasync na sa Oroaldao. ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. JR, bilisan mo, manguhuli tayo ng mga ibon. Ayun no, dalawang ibon sa taas ng tore. Tiradurin mo na. Saglit, akit lang ako sa tore para mas matamaan ko sila. Hep, hep! Bawal yung gagawin nyo. Maaari kayong makuryente sa taas ng voltahe na dumadaloy sa mga tore na yan. Bawal ding tiradurin ng tore at linya dahil maaari itong masira at magdulot ng malawakang brownout. Naku, ganun ba? Buti hindi pa ako nakakaakyat. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC.
Anbaha, nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano-ano ang dapat ang gibuhon para makaiwas sa peligro nin baha? Bago mag-abot ang baha, ihanda ang mga kinakaipuhan siring kan first aid kit asin mga bulong, pagkaon, tubig inumon, portable radio, lutuan, posporo o lighter, flashlight, mga bado asin igdaan. Isaangat ang mga importanteng gamit sa langkaw na lugar sa laog kan harong. Dangugon, asin sunodon ang advice kan mga otoridad asin magdangog sa saindong paboritong radyo o telebisyon. Nganing may sihan ang mga importanteng informasyon asin instruksyon kan mga disaster officials. Sarong pagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige. Mga tugang, balikan ta po ang report. Hali po dyan sa luwas. Nasa linya giraray si Jimmy. Nasalita live from Ginubatan, Albay. Ngunyan pong aldaw nin Friday. Jim, kamin Jim. Yes, sige patabi bibi ang programa manungod sa wrestling sa mga oras na hindi pa natatapos. And yan sa stage si Gobernador Noel Rosal. Hello Gob. Nataran yung tagadan takiminsahe si Gobernador Noel Rosal habang dahil pa natatapos ining Di mo na ipagpasa, Jim. Idiretso mo lang tabi. Di mo na ipagpasa sa ko. Tamaribok an dyan. Go ahead. Ay. Okay. Tagadan talang kiminsahe. Gob, kuang kan oportunidad tabi Gob. Good morning si BP Henry sa angkor sa DCGB. Minsahe po ngonya na ula day. Henry, good morning. Good morning po, Governor. Ano pang mensahe to sa mga albayano ngunyan pong aldaw? Yes, Henry. Happy, of course, in memory of commemoration of General Simeon A. Arboleda Ola. And yung kita ko yan digis sa shrine mismo ni the late General Ola. Opo. With all local officials all over the province of Albay and the military and of course the people of Ginubatan, the proud people na sa pag-commemorate pa ng Ola Day. Opo. And today is declared by Lourdes Malacanang as an holiday for the province of Albay. Opo. Hindi pagpahiling Henry Opo. na pigapahalagaan ta so heroic stand ni General Ola, the last Filipino general to surrender during the Filipino-American War. Yeah. Kaya magsirbisa na yung inspirasyon sa gamot na dapat kita matatag as we also have our own battle today, di ba? Yes. Siyempre Yes. ang pandemic, corruption, paghihirap, climate change, and others. No? Kaya magkasararo kita, hindi ang ipinahiling sa katuyang tugang na si General Ola. Opo. Gob, ano po ang saling mo nag-virtue ni General Ola na dapat niya itong ilingon bilang mga albayano? Ang primero na dapat kita matatag, dahil basta-basta mag-surrender Yan. sa paninindigan ta, kapag ultimo, masinga ni overpowered tindakan mga armas at kaperdakan mga Amerikano, pinahiling na kung kita matatag, kaya tang lampasan ano man na dapat hampangon o kaya ano man na sakuna. In our present times, human ini, katuyang mga disaster, katuyang mga challenges like pandemic, kaya tayo ning lampasan. Yeah. Opo. Governor, salamat na maray po sa imo. Salamat din. Yeah, thank you. Jimmy? Si Gobernador Noel Rosal, kinuha sa oportunidad habang dahil pa nagpuponso parada. Tama. Yan ta PPP, nahiling ulitin niya tol, nasa live tayo kita sa Facebook, DCGB News online. Yan ang nahiling sa Toya
hampangan ini kan harus tagiliran sa nakan simbahan. Opo. Panong-pano sa ngunyan kan mga opisyalis ini, mga membros kan sa ang bayan sa iba-ibang mga lugares digdi sa probinsya ni na Gari-maray man Jimmy yung panahon Gari-maray ang panahon, maray bago masyadong mainiton dahil tamang-tama sa Lata BBB. Oo. Okay, so yan. Si Mayor Chino Garcia, yaon digdi. Pwede na sa na ini. Duwa na sa na BP, duwa na sa nang Burakan na kuan digdi, matatapos na ini. Natasaro-saro kipagbugtakip flowers Saro, ini, dito piyo na, ilungan na sitwasyon. Dakul man ang na mga official ang nagbubugtakip burak. Mga department head, mga ahensyas kan gobyerno yan, yaon digdi. Yan, nisuyo vlog na kinotay ka sumago, alang kawon yan, alalaon, alay nakulaon na bandera, akan sa tuyang asyon. Monumento ni General Simeon Ola, o yan, BBB. Haloy-haloy naman ang Jimmy na naibugtak na monumento dyan, Haloy na ini, sa malapang pirana pa, 26 na provincial commemoration. Yes. Mayor, mensahe lang po, Mayor, si Mayor Chino Garcia, BBB. Hello. Mayor, Marinaga po. Good morning po. Morning, Mayor. Good morning. Congratulations po. Ano po ang satuyang mensahe sa mga Albayano and Gunabateños sa celebration niyo? Dako lang orgulyo po na yaon digdi sa okasyon sa General Simeon Ola. Opo. Nagpuna? Okay. Tapos na. Tapos na. Pero diretso na ini nagsinyal na dahil na mga si Mayor nagsinyal na natapos na. Tapos na sa mga paglatag kanbura. Kung na si Mayor Chino Garcia. Okay. Yan, tabayan nantay na ini kung ano ng mga masunod na kuandigdi. Di ma pwedeng may nag-upload na kanduman sa over para magpuo na sa parada. Iguana, alas 8 gis na. Ayan. Nahiling mga bebe? Yeah, go ahead. Okay. Gulping burak bagay ni konta kon si kasiri sa ini nang inautan digdi Mayor Paul Chino Garcia. Vice Governor Ed Silagman, Provincial Government of Albay. Lingon tayo ni BFP. Gulpi ini tabi BBB. Napapalibutan ini na napapalibutan ini na gabos na mga magagayon na klase ni na Borak na kinamamugtakan ni General Simeon Ola. Okay. So yun ang una yan tabi BBB na sitwasyon digdi. Ay kapwertikan panahon. Wala na magayon. Bako mainit Bako mainit. Bako mainit. Pero medyo may basta very good and kaduang taon bagay ning na pundo na aktibidad na ini. Kaya sa ngunyan yung mananggad 2 years kitang pandemic na medyo mahigpit. Kahit to last year nag-cover kita makamurumundo tabi bibitan unis na ng bandera kan Pilipinas ayaw niya bandera kan Pilipinas iyo sa na pinag sakat digdi sa platform tapos na ulian na antabayan ng tayo ni tabi bibitag 21 guns salot ini sige daw dada magunta saan ang pinahampang subukan kanso kanyon yan? Ini 21 guns salot ini yan jangan ba? Saan pinahampang mga blanco manggod yan? Hindi ako kung sabi yung ka na yan ano nga nagaputok Jimmy ining sa tahaw na ini? Yan blanco man siguro badil ka na
21 ito, 7 times 3. 7 times 3, 21. 21. Pito-pitong pila. Yan na. Aros yun na yan ang katapusan. Sinyalis na ini na Yes. sa programa digdi. Yes, Sa sentro mismo kaning pinagigibuhan kan okasyon. Okay na. Makagirabo man. Iya, maganda siyempre kakpanian ano sabi na nga ni kabayanihan ng kapwa ta albayano. Madadawag meaning so ceremonial sound. Ini pala si General Ola, kan ini tawuhan ini General ni Andres Bonifacio Supremo. Kan pala ni tawuhan siya ni Kuan Andres Bonifacio digdi. Susog duman sa Wikipedia na nabasa niya to. Para botobot kaning kuan dari makulugon sa alona nini. Taps nga po da kan Jim. Taps nga po. Sabi kan sa tuyang amigo ni James, taps nga yan migo. Iyo man ang ganaro naman ko kan ROTC mi kay ito. Taps. Ano na sunod na. Na si Mayor balik kira redig di sa kuan. Itindugan niya sampangan kan Masaludo, may kuan siya. May kwa pa. Ay ano na ng sistema. May mga kuman-kuman. Yan na. Mga Kung magaan army? Army, mga babae. Mga babae yan, Jim? Babae. Ay, yan. Iyan nakatindog ng mga babae yan na yung nahampangan mo? Babae na yung mga babae. Ayan na. Pull out na ko rin eh. Out na yan, takwa na. Tapos na sa pagsalud, tops. Patapos na. Kaya, pull out na. Na yun na pala. Tapos na? Yeah. Oo, yan na. Masunod ka ni may nagtataram na kayo ni duman sa location ng Angie. Organized na maray. Very good. Kuha magayon ng pagkilingan sa BBP. Inadali mga. Honorable Mayor, Sino Garcia. Ito naramdaman ko, nag-imsi ka to yan, si Boss Art Osia ka ito. Ito. Sa mga ka-kompa, nag-imsi dyan si Boss Art. Oo. Paano na? The stage na kita ko niyan, mapapos. For the people taking the criminals right now. Isa yung taram na, Jim? MC. Sa MC yan? Mababa si Gupta po si Mayor. Pasahin na daw ini. O mga board member. Board member G-Shop, kung gawad ko kung Salceda, mga board members ini pasay nanay tasurundan ta sa nini kan sa toyang camera say na magulugo ng kamot. Base sa program alas 8 military parade saray na ini daw nagbalik sa may monumento ni General Simeon Ola. Ayan na iling nga daw gulong kanya. Honorable Dante R&D, Board Member 33 Kapalbay. Honorable Eva Joseph Abribayan, Board Member 33 Kapalbay. Honorable Juan Miguel R. Salceda, Albay PCL President. Honorable Dennis L. Misolania, Albay ABC President. O, di ba nakaposisyon sa pangan kang Jim? Nakampang yan, nakatalikod sa museum, tama? Opo. Esusengo, Albay SK Federation President. Pakitingin lang po sila dito. Photo ops ini BP. Photo ops. Magayon naman na picture sa nahilin mong video, background, so museum buda, so monumento ni General na nakakabayo.
Mabigay sa likod. Hulog ko Full na siguro. military honors na yan, sabi ni Kwan, sabi ni James. Yan pala ang sukan. Yun. Kung ano sana, Jim? Pag-describe mo na lang tabi. Picture taking man sana eh. Picture taking naman sa Go ahead. nene. So, yun yan tabi, Bibi, mahalat na lang kita kan sa pag-abot ka na Yes. parada. Ayun na ini. Alay-alay pa man ito. Baka puraber makantos digdi. Taday pa man nga ni naglatataw kahit kigo signal duman sa kinamamugtakan kan naranji sa parada. Aha, Okay, mabalik na lang tabi ako bibitaw-taw Yes. na naman. Ali digdi sa may General Simeola Monument, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. 8:20 na, mga tugang oras po sa DCGB. Asin sa Pilipinas, may kinaraman po dyan sa selebrasyon, sa pagdirumdum mga tugang sa kabayanihan, mga tugang ni General Simeon Ola. Kan panahon da, kan sigan butubot kan turutot dyan ni General Ola, nagbuburo ka da ang mga dahon kan manatong. Susugban sa research ni Rick na Mendoza. Kung ano nga nagka-receive ano na. Diba? Kamparan ba ya? Diba? Mga budyong. May mga budyong yan. Kapag so, ano yan. So, pigahayo para madangog. Mga tugang sa ano yan. Sa iba. Alright. Alas 8:20 na. Mga tugang sa Pilipinas. Sa pagbabalik. Ano ba pa niya itong istorya mga tugang dito po sa tuyang palibot. Makalipas lang kayo. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Doc, ano po ba yung booster shot? Fully vaccinated naman ako. Kailangan ko po bang nito? Oo, kailangan pa rin natin ang booster shots. Ang booster shots ay dagdag na COVID-19 vaccine na ibinibigay sa isang tao para maibalik ang proteksyon na humina o nawala. Ito ay ilang buwan matapos makompleto ang naunang mga bakuna kontra COVID-19. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas. Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Sarong Pagirumdum, hale sa DOH Bicol CHD. BMEG Integra 3000 Plus Mixed Pellets and Grains. Gawa sa tamang timpla ng expertly formulated pellets at grains para sa magandang pangangatawan at tamang timbang ng inyong mga manok. BMEG Integra 3000 Plus. Iba ang laking Integra. Siguradong laging premium ang quality at formulation, kaya garantisado ang kalidad at performance. Iba talaga ang laking Integra. Urago ng Bicolano, ang hanap buhay. Nakaskasan ko, babanatan ko. Ang gulong. Babanatan ko. Kan Rexidol Forte. Bilis banat sa kulugkan payo. Baghat, kulugkan hawak, asin kalintura in as fast as 30 minutes. Rexidol Forte. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kasha tatlo sa 10 piso. Tatlong Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, tatlong tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. GSM Blue ang kasama. GSM Blue. Choose my strong. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. Kasha tatlo sa 10 piso. Tatlong Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, tatlong tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo!
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Spray o bahid lang makapitin. Kaya ang sipon gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa, mag-Neozep with virus defense action ka. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine malic paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. Dr. Garcia here with Sipon Facts. Sa unang simptomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with virus defense action to help protect your healthy respiratory cells. If symptoms persist, consult your doctor. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagi kan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. An hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, alas 8:26, mga tugang, padagos kita sa mga bareta. Nasa linya po si Ange Galero. Update mga tugang sa military parade. Ange, good morning Ange. Yes, maray na aga, Tabi. VP, maray na aga sa mga paraan tabay. Location kati si Tibinyo siya o kituligdi sa nawasa na parte kaining campus o kaining ligdi sa mismong assembly area na military parade in honor of General Simeon Ola. Sa ngunyang Tabi VP, nagpuuna ang parada ang pinakainutan kaini iyo ang PNP o ginubatan MPS mobile sinundan ini kan parade of colors so ining may mga bitbit kan bandera kan sa tuwing nasyon asin man kan LGU ginubatan and nagsunod na Boy Scout of the Philippines suminunod man sa Boy Scout ang Drum and Lyre Corps kan Worms ginubatan asin nasa indang majorettes mantang sunod sa linya iyo ang mga miyembro kan Philippine Army and Philippine Navy asin nagsusunod man digdian mga miyembros kan Bureau of Fire Protection nadangan susundan man kan mga miyembros kan PJMP asin man an iba pang mga miyembros kan kapulisan. An sitwasyon tabi dig DVP sa location talagang kadakol na mga kakian mga gurang na naghihiling, nag-aprobitsar ka na paradang ini dahilan sa haros nga ni 2 taon na napundo na maugma asin makulor na selebrasyon kan kumpleanyo asin anibersaryo ni General Simeon Ola. Medyo makaskas lang VP ang dalagan o kaya flow kaining parada dahilan sa organisadong maray ang mga miyembros o kaya nagsarabay sa nasambitan ng okasyon and sa banda kan PNP yaon man ang banda kan mga miyembros kan Bureau of Fire Protection dangan na talagang secured na maray ang lugar dahilan sa nakataltag ang mga personahes kan Kabalikat Civicum and kan ginubatan na Municipal Police Station. Nakaluwas na VP sa campus kan na Bukaf ang nagkapirang law enforcement agencies nangan pinakainutan kan parada
yauna sa mismong highway pasiring sa sentro ka na ginabatan and medyo sidit lang o kaya dit lang ni VP na dadalagan na ruta kay ni. Alipot man sa Dahil nayan. sa diretsyon na ini sa reviewing stand ka na ni Simeon Ola and duman na sa sabaton kay ni makulor man ang selebrasyon sa nasambitan ng lugar. Yes. So far VP, paluwas naman yan ang mga members kan BFP and BJMP and susunod na nini kan mga mobil kan naman lain-lain na ahensya sa gobyerno, pati hulan na yung mga law enforcement agency. So VP, yan ang sitwasyon kan mobile unit digdi yan sa Loasan mismo kan Bukaf digdi sa Banwaan kan Gidubatan na. Kay Bahan si Boy, Ans Galero, DCGB. Salamat sa report mga tugang, alas 8:30 na oras po sa DCGB asin sa Pilipinas. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Milo. Milo Energy. Magpursigi. Aray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, yan tayong mandirigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghaplas? Pag nawara ang init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpastas Alaksan. Alaksan FR. Diretsyong aksyon, tapos ang sakit ng katawan. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. May plus ba ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo may plus man. Arrogant Gyms 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na iguang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igdi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Iguan man lain-lain na variants na pagpipilian. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Wheatgrass. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Grapeseed Extract. At Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Sa ka pa, kape na may halong herbal, i-Gyms Coffee na yan. Asin tabangan kumusog ang immune system. Dapat sabayanin proper diet, healthy lifestyle. Asin sabayanin pag-inom ni Gyms 3-in-1 Coffee Mix. Mamabakal ang Gyms 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. Masama pakiramdam ko. Pero pagka di ba biyahe, paano ang kakainin namin mamaya? Bakit hindi po kayo magpa-check up sa doktor? Mag-asos magpa-check up, iya. Huwag mag-alala. May konsulta package ang PhilHealth para sa lahat. Kung saan sagot ang konsultasyon, laboratory at gamot, laban sa hika, hypertension, diabetes at iba pa. Libre to! Talaga? Sige, magpapa-check up na ako. Alamin ang konsulta provider na malapit sa inyo. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, ini po ang lalaking hindi inuumaga. Padagos kita mga tugang sa mga bareta. 8:34 na, dumang kita sa Daraga Albay. Aramon talo ang mga update. Mga aligadong kaso nin harabasan sa Daraga Albay. Narehistro na naman kasubanggi. Daraga PNP, padagos an investigasyon. Then ang ganda pupundoy. Ano? Tuloy-tuloy ang harabasan. Joshua Bino, kami Joshua. Yes, good morning ka BVP. Good morning man sa mga paraan tabay, sa mga dagdag pang bareta. Matapos ang duwang magkasidlag na kasonin pa na bas kasubanggi digdi sa Daraga Albay. Sibot-sibot naman ang Daraga PNP sa pagkondusir ng investigasyon. Taro sa mga nabiktima, iyo si Jose Mercadero Inatad. 24 anyos, daing agom, sarong DepEd Supervisor sa Tabaco City Division, asin residente kan Sitio Malada, Barangay Lakag, Daraga Albay. Kung sa intabiditi, kantidad 400,000 pesos. Ang aligadong hinabas sa laog mismo kan sa iyang harong, 400,000. Sa investigasyon kan Daraga PNP, nagmiluwas na ang suspetsado. Nakalaog hali sa likod na pinto kan harong gamit ang sarong manipis na elastic card na pinangbukas kan doorknob. Saka naman tinabag ang nasabi ng kantidad na sa laog kan sarong drawer sa kwarto kan biktima. Luminawas sa mismong entrada kan harong. Saka naman tuminari pa sa day na maaraman na direksyon.
Mientras tanto, sa siblag pang kasunimpan iikit, nabiktima man si Certain Noel Ilaw E. Hernandez, 50 anyos, negosyante, asin residente kan Doña Maria Subdivision, Barangay Tagas, Daraga Albaya. Sigun sa biktima, alas 7:20 kasubanggi, intisada niya ang sa iyang motorsiklo, kasabay ang sa iyang helmet sa lawas mismo kan sa iyang tindahan, sa Rizal Street kan Daraga. 8 na minutos pa sa navitian nakalihis, mabuyong magluwas ini. Na-discovering nawawara na ang sa iyang helmet na nagkakanti nagpatinin 42,000 pesos. Darakan mga insidenteng ini. Puga-puga naman ang mga investigador kan Daraga PNP. Kung matatandaan tabi VP kan mga tumalalikod na si Mana Asin Bulan, talagang talamak ang mga kaso nin panaabas tigi sa Daraga. Kung kaya dakulang challenge sa Daraga PNP. Lalo na sa head kaini na si Police Lieutenant Colonel Carl Joseph Hausian kung paano resolbaran ang siring na mga kaso na padagos ang pagburutwa digdi sa iyang nasa sakupan. Grabe talaga. Paano doon nakapenetrate yan sa mga assessment kang police? So, mga duman BP sa police, nagamit ni Gary manipis na card. Iyon ang pinangbukas duman sa pintuan kan harong kan na biktima. Tapos sa kwarta worth 400,000 pesos. Down naman sa loob kang drawer. Nakastan ba kang suspect? Ay, sus ko. Nahanap niya. Aram niya? Roger, bitin. Pangyayari. Okay, sige. Basta medyo haro yung barangay bagay na sa lakad. Lakag baga. Puna pa isus ko. Baka masyadong, anyway, kaya Rakman kan biktima. Roger. Kaya Rakman. Ba't alakag yan? Balistan dyan, sentro. Roger. Sige. Yes, so yan tadi, VP, ang mga dagdag man na impormasyon na sa Daraga Municipal Police. Joshua Bino, DCGV. Salamat, Joshua, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa challenge man ang ganyan kay Kwan. Sa bago mga tugang na sa bago tabi na pamayo. Kang Ligaspi o kay Daraga PNP. Kung paano man ang ma-resolve yan, mga tugang na sunod-sunod na mga panglalaog sa rong kan mga suspitsado, yan po sa Satuya na munisipyo. Pata sa Daraga baga, mapista naman pati. September 7, sa Miyerkules, 7 and 8, Pesta po kan Our Lady of, Our Lady of, The Gate Parish, mga tugang Nuestra Señora de la Forteria. Diyan po sa Daraga Albay. Yan. Sige po Advance Happy Fiesta. Uni mga tugang sa tuyang antabayanan. May posibilidad po na sa maabot mga tugang na September. Sabi kan mga nag-aadal, mga tugang sa ekonomiya, asin sabi, mga tugang sa pahayag kan mga tao na nag-aadal po sa presyo kan bagas, ma-increase da po nin 3, posibleng 3 hanggang 4 pesos, mga tugang an paglangkaw sa presyo, mga tugang kan kilo kan bagas sa Pilipinas. Ma-increase da po nin 3 hanggang 4 pesos. Susugyan mga tugang sa forecast kang sinag o pigaapod na samahang industriya ng agrikultura o sinag dahil tabi sabi ninda dahil nakaprodusir ninda kul na bagas an sa tuyang nasyon siring man dahil na i-distribute so cash aid kan Department of Agriculture sa panahon kan pagtanom nin mga parauma sa tahaw kan pagitaas kan presyo nin inputs na gagam na yung kausa kan pagitaas daw kan presyo kan bagas sa Pilipinas. Malang kaudanin. Ngunyan sa merkado, manggura no ang sa merkado ang pinakababa na presyo gari mga nasa manggura no po diyan sa lugar nindo sa mga saudanta sa Daraga Legazpi, Ginobatan, Santo Domingo. Manggura no po ang kilo diyan kang bagas. Pakitext daw po nindo ako sa kuyang cellphone number na
1813 asin po sa 0928-777-5548. Diyan sa Legazpi, paminsan nakikilingan ko mga tugang ang presyo kan bagas nasa 40, 39, 41, 42, 43. Igwa kibagas na an kilo, mga tugang kan ang kabangang sako sobra 2,500. Pag sinap mo, garuday mo halunon. Garuday mo. Pero ang sarong mo niyan sa data na reparo, ini po na presyo, I do not to, pero sa mga parasaod na feel ini, presyo mga tugang kan mga agricultural products dyan po sa mga saudan. Ilingon nindo yan. At ang nga ni, so pitsay, ang pitsay dati, nasa 10 ang sarong bugkos kayan, ngunyan po nasa 25 hanggang 30 ang pitsay. So bugkos, pero may individual man gayon na barato sana. Pero sus bata kita baga, nataman daon sa tuyang mentalidad mga tugang ta. Pag kita nagasaw, naghapot kita, sen nga ni hali, bagyo. Pag bagyo, gari minabakal kita. Pag bako mga tugang bagyo sa aling bagyo, gari maluya ang buta. Uyan sa palibot kan mayon, kadakol na dyan mga tugang kan mga, kan mga produktong gulayon na napoprodusir. Mga magayunonon pati. Yan baga sa may buwang, inin na mga programa kan Department of Agriculture, malangani kan sarong kang inot na mga simana. Kauron ta si Madam na Bilyodo, so ay si sa agriculture dyan po sa probinsya. May posibilidad ba ng gada na pag-aadala na may pigasabi siya na garing programa kan DA, mga tugang na imbes na so para umaan magkultibar kandaga, igwa sinda ki kwan, igwa sinda ki igwa po sinda ki pigigibo, gigibohon pa sana. Igwa da ki third party, igwa da atabi mga tugang ki third party. Na yun mahalaog, alam mo nga karon na igwa ka nga ki 5 hektaryang umahan. Di ka na mauma, itong third party, yun malaog sa imo, sa imong umahan. Sindanan makultivate, matanom, mapakaray kan tanuman, mamantiner kaan, hanggang sa pag-ani, sinda pa po on maani. Igo po lang kita taong parte, mga tugang sa mga parauma. Di ko pa masyadong nasasabutan as iling ang kagayunan kan konsepto. Pero gari bagaso, makuha kang third party, mga tugang, na yun markila sa arong, makuha kang tao, na yun markila sa arong mo. Tapos ikayaw ka sana sa arong mo. Tapos sa arong mo, nagbabayad sana sa mo, hagang ika, yawan madyan, salaw kang arong mo. Gararog ka ng sitwasyon. Tabi. Kaya, dakulang challenge man ini, mga tugang tan sa tuyang presidente, iyo po bagaan secretary kan Department of Agriculture. Malangan kinuha niya na, susaro sa mga naging ministro kato ni daddy niya, ni Diponto Marcos, na iyo ang nasa likodan kanso, naramdaman niyo sa Masagana 99, Masaganang Ani, program, yan. Saro po sa mga undersecretaries. Inda kung iyan, applicably pa mga tugang niya na panahon. Nasa linya po si Lowens Barcena, Task Force Kalinigan kang Legazpi. Mapahigot daw na sa kampanya kontra sa road obstruction. Uy! Talaga? Lowens Barcena, ano nangyari? Go. Salamat tabi VP Winarningana na Legazpi City Task Force Kalinigan na papahiguto na nindangon yan ang pag-implementar kan kampanya kontra road obstruction sa syudad kan Legazpi. Iniyan ipinagunambitan sa DCGB News the Task Force Kalinigan Chief Mark Ande Marbella na bako nangon yan kaako-ako na pasensyahan na sana ang mga ini mga nagpapasaraway taan mga siling na bagay pinahiwas-hiwasan mo na ang implementasyon poon kang kralasihan. Alagad yun yan na piranang simana ang nakalihis na nagkralasihan na dai na daw ini pwede gibuho na palusot para magparking sa bako designadong lugar. Sigun kay Marbella balik sa dati na pagdai nagdangog sa warning ninda na umali sa pagpapark sa bako mga designadong lugar sa syudad. Dainda na ining i-will clamp asin na manti-ticket sa mga madadakop na magpark sa bako designadong lugar. Inako man ni Marbella sa DCGB News na talagang daininda masurusolusyonan
taday natatapos-tapos ang problema sa pagpararkan mga manlain-lain na bihikulo sa mga bako designadong lugar dahil man daw sa kakulangan ng disiplina. Kaya sindangon yan, magpapahigot na kan sinturon para latubon ang mga nagbabaralgar sa traffic ordinance na pinagpapa-implementar ng dadigdi sa syudad kan Legazpi. Roger, so yan Narin mapungkan tabi, Lowens. Yan mismo. Yan mismo? Yan mismo. Talaga? Oo. Okay. Di ka bilib. Bilib man ako kay Andy. Naman lang pag nasasabat ko si Bossing Andy. Anang ko nga seryoso challenge mo. Accepted nga ito. Pwede daw. Accepted. Mula, tamang ito nga na kuhan nga, Rukan. Oo. Trabaho sa nga kami. Di nga yung personalan. Yan. Tama. Magayon man magkakaroon. Obstruction. Oo. Actually, mareman talaga na. Kulang kita sa mga abstraction. Iyo baga. Malailing nga dyan sa Magallanes. Yan. Tarapaan. O yan sa Lapu-Lapu. Sa Bangkro. Yan. O dyan sa Rizal Street. Na Bangkro na yan. Rizal Street. Duman sa may Orosite. Correct. Lalo na duman. O sa may Ilawod. Oo. Sa may pon sa Ilawod baga 1, 2, 3, 4 1, 2, 3 dyan sa Albay. Halos uning balintawak sa kantukan matang ani piyot ng tinampo may nakapark pang auto. Yan. Ang pagkasabatan kasuhapon nakasunod ako duman sa saro na Innova. Nagubusin na taygo kinakaparadang kutsi sa inutan. Correct. No. Dagit na sumay sa dirikan Innova. Kaya mas maraming ko talaga nagari may regulation sa traffic. Ano parking? Bata, no parking ba? Kadakol ka nakapark. Yan. Makaulukon man kita. No parking here ngayon. No parking. Bili mo sa baba may auto. Parking for four-wheel vehicle. Yung nakapark. Buna gayon, baka pwedeng kuha naman kita, pwede kita kuhaan. Limitaran ta na gayon na igwa ki mga aktibidades na pigagamit ang tinampo. Yan. Correct. Limitaran na yan. Tadakul na may auto sa Legazpi. Oo. Diba? Yan ang problema ta. Kaya dapat, limitaran ta na yan. Dit lang na suro sakripisyo. Maparada ka sa inutan, lilakaw na sana pabalik. Exercise man daw nga ni sabi ni Sir Andy. Uning tinampo na kwan. Uning tinampo na hali. Dito sa may insular life daw. Sabi kang texter. Uning tinampo na haling insular life. Balda duman sa may pasirin sa Gaisano. Yan. Sarap pa yan. Nagsarabatan dyan. Grabe dyan. Dapat talaga makuhan dyan. Uning ay sus ko. Patawadong sa kita may ng mahal na Diyos. Natulod. Uning da sa may Lapu-Lapu. Lapu-Lapu, grabe man dyan. Every Wednesday man sa napig-close. Ano ko parang kabanga. Thursday man sa. Tamay misa. Oo. Dit sa nang kuhan. Dit sa nang puro pasensya. Correct. Yan ang novena dyan sa St. Jude. Dit sa nang kuhan. Kuhan ang tanagari. Ano po kaya? Gari. Konsiderasyon tata. Piyot man sa mga tao duman sa laukan simbahan. Anyway, kada Webes man sana yan. Kada Webes man sana. Pero sa auto kayo dyan, yun dapat na i-regulate sa pagparada. Taday man ang ma-attender kimisang auto. Yun na nga, sa mga kung kayo. Kaya ako nga, bago ko magkakwarta, mabutag ako ki-building sa Legazpi. Parkingan sana, ang negosyo. Magayon na yan. Parking lot sana. Oo. Diba? Yun na, kada ko magkakwarta. Halimbawa nga, ano yun yung magkakwarta kita? Mabutag ako ki-building, parking lot. Correct. Parking sana, mga limang eskalon. Gari isim kadakula. Yeah. Parkingan sana. Ang bayad kada sakat 50. Kada ngayon kung tulong oras ka na diyan, kada pagbalos pagdagdag mo madagdag kang 20 o kung ano. Garo naman sa SM Manila. Ano ka? Kulang kitang parkingan. Yung man ang parkingan mo gari building gari SM kadakula, garog Ayala kadakula, gari Gaisano kadakula, 5 eskalon. Ano ka nang pag-isip kung negosyo, parking lot, parking area? Iyon, makakatabangan may marout na panahon nga pwedeng ilaog duman sa mga may auto. Yeah. May bayad. May bayad. Overnight. Taday man babahaon, di ba? Overnight.
Oh. Sabi Sabayan kan mo, dati ko texter. kwarto. Sabi kan texter nga amigo, pasaday sa daya daw tab ang building mo ta. Ngani nga saday-saday man yan ludog mo. Yung tabi mo yo, pasaday sa yun ta. Yo, okay. Roger, so yan tabi BP ang mga dagdag istorya ni Gisalawa sa Kapo, si LDB. Hello, good morning. Migo, kumbinsido ka duman sa plano kong negosyo? Itong Ano? Magayon. Magayon? Mga na-proposal mo yung ginagagas. Oo, ta. Iyo man sana, kulang kitang parkingan. Di, magbarayad na lang kita sa parking. Pero nga po, may gusain. Iyo nga nang pag-isip kung saan ko gibunan. Tada, ang parking ka, gano'n dyan sa Tahoe Road. Arayo ng maray. Aray, di ba magtagan ta pare kay kuan walking patwalk? May atop, skywalk, may skywalk. Yan, magayon nga. May skywalk yan. May atop lang hanggang sa sentro. Konektado siya sa mga malls, ang skywalk. Magayon. Konektado sa mga mall. Di ba? Araw mo mga araw na pinisipan. Marayan sa 2026. Di ba kimarota, di ba? Skywalk. Sky in the city pare. Sky in the city. Mga elevator ng building ta. Good idea nito. Di ba? Ta, yung piga para ba kita rigdi. Iba so enforcer na dinakop so nag-parking sa no parking. Oo. Sabi kang driver, kaso bago pa no, wala pa man dyan, kaya nagparada ko. Tsaka. Sarawayon. Pag nagkinakabantay na pulis, dapat... Saro ba, uni ba kutang Magallanes? Kung pwede lang kutang clear par, may mga establishment ba dyan? Iyo nga, ngani ko ta. Piyutan mo yung nag-aagyan nga. Sa dayan migo, ta dapat ko ta. No, kung ang mareklamo kan sa mo, may mga negosyo diyan. Pero anyway pare, kung one way kaya yan, pwede naman. Kaya lang, dapat dahil kipundo diyan. Nakuan. Ang saro pa dyan, migo, sa eskwelahan ba ka? Ay, sus ko. Iyan dapat. May nagbabantay dapat diyan pag alas 12, alas 7, alas 5. O dyan sa may hampangan kang Legazpi Port. Kuwan man yan. Kaya, dito man ang pwedeng bawalon ta. Yung sitwasyon dyan yung kahit pa na magluluwa sa mga estudyante. Kaya man na may nagbabantay dapat dyan na nag-traffic pare. Sarado ang tinampo pag nagluluwa na. Kaya ang mangyari ka, konsiderasyon na sana. No. Kung naro ka ng pedgari, ako napipirita ng magtrabaho sa serbisyo publiko. Ganda ko kitang pwedeng gibunan eh. Makulag lamang ang payo. Kaya tama ka na dyan. Sure ka. Mag-suggest ka na sana. Oo. Sige, Migo. Salamat. Ipon sa APEC. Saga na sana sa APEC. Naman kita magpasuruay. Gilingan kita doon. Yes. Madaman ako. Okay. Thank you, Migo. Bye-bye. Hello, good morning. Good morning, BP. Yes. Yung mga Magallanes na pinaparada dyan. Wala to. Patayo nga dapat kan sa right, kung hali ka duman sa Ibalon, dapat sa right lane lang. Kung di mas isa wala, piparadahan na, nag-hazard pati. Yan, o di ba may problema pa dyan, BP? May nakatutukak dyan na no parking, either motor o tricycle. Oo. May mga nakaparalagpag na motor. Ata na nga ni iyan. Bata. O di ba, bakit? Kung umamati ka tabi, Mr. Lee, Say? Si Andy? Oo. Andy? Noon man nindo, mga tricycle, sa Rizal Street, natawag sila po sa Daralagan. Sarap pa yan. Dapat baga, keep right yan. Correct. Kaya man, paano, baby, magsurunod? Dahil ba na nagsisita? Yun na nga ni Pulti mong pulis, pihiling kaya sila. tubinugta ka ng karatulaan ba na tricycle, keep right. Mala. Mga dalawang simana sana ito nangyari. O di ba? Oo. Mapaabot ba na ako bibitabi dyan sa Rosopi? Oo. Alam ko naman kaswapon. Oo. Nagpo ako kay Papilis. Oo. Tinapot ko bibi. Pwede tabi ni maidali. Mano? Bayad niya. Mano? Pwede tabi niya ko hindi maidali. Oo. Pinay paga. Oo. May bayad niya. Kaya kung sa'yo mabayad, tumamaya sa taas, may kasir niya ako sa taas. Yes.
Grabe. Mabaro na pinio si Mayor Geraldine Dan. Saka. Kasi diri mo kay kwarta meeting. Handa, ikwanta yan, ipaabot yan. Oo. Okay. Dito na visit ako sa mga awan na ako. Tapos sa tabi yun, mababayad ako. Ding mo. Ayo. Tabaga. Yes. Sa office yan, Bibi. Salamat. Salamat, Migo. Mabuhay ka. Sandali lang, 5 minutes. Break muna. May nag-upload pa. Sandali lang muna. Aramonta muna ang report. Hali po dyan sa lawas. Update mga tugang sa parada. Kaya ba si Jimmy from Ginubatan, Kabingin? Yes, salamat sa BBP. Nasa panganakan stage sa mga subanda ini, pandakan, more sigaro ini. Yun na ini, so, buhay pa yung kan parada. Sunod na sa mga Persas Armadas kan Pilipinas. Kaskasan mga yan. Dali man sunay ni matapos. Mas band pala nini, mas band. Marcial Oranyola Memorial School itong band na ito. Una na sa mga membros kan Philippine Army. Una magayon na ipagilingot. Yan. So mga yaon sa mga harong, pwede ninyo mahiling yan sa Facebook Live. Madadangog yan sa DCGB, mahiling sa Facebook. Ayan na. Describe. Nasa radyo kita go. Philippine Army, Coast Guard. Coast Guard? Air Force, pala nila Air Force. Ka mga gayon man kan mga uniform. Yan, Air Force. Masunod ka ni Navy. Philippine Navy. Magayon ang sulog kang Navy, adi. Masunod. Mas pala mo niyan, parti na kang uniform, adi. Anong yun, Nakakuha ni Bumbero? Ni Philippine Coast Guard pala ni Coast Guard. O ni Philippine Bureau of Fire Protection ini. Bureau of Fire Protection. Ang mas talaga mo niyan, parti na kang uniform, ano? Bureau of Fire Protection, mga firefighting units ini. Mga firefighting personnel ini ka Bureau of Fire. Okay. Si Gub Noel de nagpulot na garo dahil ko na nahiling digdi sa stage. MDR mo, ginubatan sa pamamayan ni Ma'am Joy Maravillas. Yung game na naka-block. BGMP, Jail Guard. Yan, Jail Guard. Mga snappy. Tapos Philippine National Police. Dako nakailing diyang kidara kulang tulak ka no? Wala ko nailing talagang pinagprintira man digdi. So saradit sa nantulak. Mga maskulado man. Kulo ko sa imos. At nakailing ka sa dako lang tulak na yung baga. Lalo na yung mga 6 na approaching sa to. Wala man baga. Mga marayo na. Piban. Magayon, mga snapping men na tao. Yan naman yan na nakablo na yan. Mapitik-pitikan na kaining mga pitik-pitik na yan. babaeng Magayunon din sa inotan na nasa Facebook mo. Mga legs. PNP band, doon na PNP band. Garo na ilinggong na, surat ang links ka ni. Garo na ilinggong na sa picture mo. PNP band din eh. Ano na yun eh, police spray ni. Ayun. Okay na Jim, tamaparam na muna ako. Paparam ka na? Yes. Sige, pull up na ako. Pero in Facebook Live diretso. Sige, tuloy mo lang Facebook Live mo. Idagos mo lang yan. Idagos mo lang. Idagos mo lang. Okay.
Alright, thank you Jimmy. Sa report hali po dyan sa luwas. Nag-text si Dr. Ib Grulyo, ang principal kang Ibalon. Sabi niya, gusto ko po yan na gigibuho ni Sir Andy, tadigdi sampangan ka school sa Ibalon, dahil nadidisiplina ng ibang mga driver, bata ang pagtululuwasan ka ng eskwela. Minsan nakaharang pang mga, pwedeng yuto, madam. Nailing ko yan. Dapat may nagmamanage yan sa kwantong iyan ng mga otoridad ta. Sige madam, tayo paabot ko tabi yan, ha? Tangani na may nagmamanage tabi dyan ta. Bako lang yan sampangan kang eskwelahan mo. Pati uni pong sampangan kang kuwan kang kang Legazpi Port. Naluwas ka sa Tinampo. Albay Central, yuman talaga. Albay Central, pati nga sa Bagong Bayan. Yan ang mga school na maluwas ang aki sa Tinampo. Dapat po may nagbabat. Bada nga nagod kayo, dapat kayo temporarily isaraki para nagkaperang oras ang Tinampo ngayon, 1 hour, di ba? Ngayon 6 to, kung anong oras ang ralaugan ngayon, 6:30 to 7:30. Yan, araw kayo. Pag nakalawag na gabos, bukas na. Ngayon 12 to 12:30, 30 minutos na. Para lang sa mga aki timingon so dismissal and reporting kan mga aki sa udto, sa aga, buda sa hapon. Sige tayo paabot tatabayan madam sa kwan mga otoridad, ha? Dapat safety kan mga aki ang isipon. Makatabang lang, ha? Salamat po kasi ng pagantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Dahil pong personalan, kita naghapot lang. Goodbye. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga.